হ্যালো অষ্টম গাইস, সবাই কেমন আছেন? আশা করি ভালো আছেন। তো লন অফে এরকম প্লেয়ার পাওয়া ভাগ্যের ব্যাপার। তো সবাই ভিডিওটা স্কিপ করা বাদে দেখেন, ঠিক আছে? Одинокий странник потерял свою дорогу. И кажется, что цель его все так же далека. Корабль в его разуме качает непогода. Но маятник в душе ему укажет берега. Пытаясь сделать все его усилия напрасными. Жизнь раскидала их по разным полюсам. Были связаны законами негласными. И он упрямо верит, что найдет покой в ее глазах. И снова